Муркаш район прокуратури Ҫатракассинчи ял хуҫалӑх предприятийӗн ӗҫ-хӗлӗпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Унта вӑй хуракансем шалу вӑхӑтра илеймеҫҫӗ. Ертӳҫӗ ӗҫ укҫи тӳлейменнине уйӑхсерен банксене ҫур миллиона яхӑн памаллипе сӑлтавлать. Следстви управленийӗ тӗрӗслев ӗҫӗпе паллашать. Банкран кредит укҫа иличчен ҫичӗ хут ларса шутламалла ҫав. Икӗ ҫул каялла Ирӗк ял хуҫалӑх ертӳҫисем те ырӑ шухӑшпах банка кайнӑ. Сысна ӗрчетмелли ферма хӑпартнӑ, ҫӗнӗ комбайн, трактор туяннӑ, ака-суха валли вӑрлӑх, им-ҫам хатӗрленӗ. Икӗ ҫулта банк умӗнчи парӑм самай ӳснӗ. Уйӑхсерен пӗрер миллион тенкӗ тавӑрма вӑхӑт ҫитсен йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ. Чи малтан 2010 ҫулхи типӗ ҫанталӑка пула тӳснӗ тӑкаксене хупланӑ. Хуҫалӑх ертӳҫи Виталий Никитин ҫур ҫулта 6 миллион тӳленӗ. Банк умӗнчи парӑма майӗпен татса пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх продукцийӗ йӳнӗ пулнипе пысӑк тупӑш тума май ҫук теҫҫӗ хуҫалӑхра. Тырӑ хаклӑланнӑ пулин те Ҫатракассисене вӑл хӑйсене те ҫитмест. Пӗлтӗрхи тыр-пула та сутма тивнӗ. Часах ака-суха пуҫланмалла. Юрать ӗне сӗтӗнчен укҫа кӗркелет. Ӑратлӑ выльӑх сутса ал-ура ҫавӑрма пулать-ха. Сысна ҫурисене апрель вӗҫӗччен тытасшӑн, туянакан ҫук. Унччен усрама вара апат кирлӗ. Ял ҫынни ӗҫсӗр пурӑнаймасть. Нумай-и, сахал-и, пурпӗр алӑ усса лараймасть. Нумаях пулмасть ҫакӑнта ӗҫлекенсем ноябрьпе декабрьшӗн укҫа илнӗ. Кунта Муркаш район прокуратурин тӳпи пысӑк паллах. Предприяти миллион ытла шалу тӳлемелле. Хӑшӗ-пӗри ӗҫ укҫи шучӗпе улӑм, тырӑ, сысна ҫури илме васкать. Малашлӑх та Ҫатракассисемшӗн уҫӑмлӑ мар. Аш-какай хакӗ кунран-кун чакать, кредитсене тӳлемелле. Апла пулин те саккун ҫирӗп. Ӗҫлекенсем умӗнчи яваплӑх пирки те манмалла мар, шалӑва вӑхӑтра тӳлемелле. Ӗҫ-пуҫ пирки тӗрӗслев ирттерсе материалсене следстви управленине панӑ, хуҫалӑх ертӳҫине явап тыттарма пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Леонид Клейман.